Hola amigos de Taquiónica, en este video quería hablarles sobre la telepatía, este fenómeno que puede ser catalogado como paranormal, sobrenatural, como superhumano, no sé, porque no es algo que sea aceptado como que fuera normal de los humanos, porque a los humanos solamente se les acepta la parte animal, no la parte espiritual. O sea, solamente se le acepta que haga las actividades que son vitales, así por ejemplo ir al baño, comer, respirar. Esas cosas son como de un humano, pero no se aceptan los otros temas que son como más así de telepatía, de fenómenos, de alguna habilidad, de premoniciones, sueños, visiones. O del amor, de la sanación. Esas cosas no se aceptan. Entonces aquí yo quería hablar de este tema. La palabra telepatía viene del griego. Tele significa lejos y patos significa pasión o emoción. Y significa transmitir información sin usar interacciones físicas. Sin escribir o usar cualquier medio. Ni el cuerpo, nada. Es decir, esta información puede ser una idea, puede ser una imagen, una palabra, una sensación, una impresión, que uno la transmite, pero sin siquiera hacer gestos. O sea, solamente porque uno lo genera en su mente, en su cerebro, y lo puede enviar. Por ejemplo, y esto tiene que pasar entre un emisor y un receptor, entre dos personas. Entonces, da lo mismo la distancia. Pueden estar cerca o pueden estar a kilómetros, al otro lado del mundo, pero igual se pueden transmitir. Y se siente más en la zona del chakra tercer ojo, por ahí se siente más esta sensación, y yo diría también que se siente también en la parte del corazón, del pecho, porque también tiene que ver con la emoción, con los sentimientos que se comparten. La mayoría de las veces yo creo que la telepatía se da cuando uno conoce a una persona, hay más confianza, hay como una conexión, ahí se da más fácilmente, yo creo. Pero también se podría dar con alguien desconocido, si es que tienen alguna afinidad, algo que lo haga engancharse. Yo creo que igual se podría dar ese fenómeno. O sea, no es necesario conocerse, pero si se conocen, yo creo que es más fácil. Entonces, esta habilidad, por ejemplo, te permitiría, si tú quieres, por ejemplo, decir algo, puede ser algo común, por ejemplo, si van a comprar y quieres decir por favor, en vez de llamarlo por el celular, por el móvil, o enviarle un mensaje de texto, tú lo piensas nomás, dice traigan esto, compren esto, y la otra persona recibe ese mensaje y te trae lo que tú le pides, pero eso sería como cotidiano. Algo muy cotidiano. Bueno, a mí me ha pasado eso, pero porque con mi esposo, porque yo lo conozco. Pero si, por ejemplo, no sé, pero ustedes si quieren transmitir, por ejemplo, alguna emoción, o hay un ser querido, alguien que está lejos, si le quieren enviar afecto, alguna consolar, o enviar como fuerza, y esto también se puede transmitir y la otra persona lo siente, lo recibe aunque esté lejos, o se acuerda. Por ejemplo, si tú piensas en alguien y la otra persona también se acuerda, justo en el mismo momento hay una sincronía, se acuerda y puede ser que se hablen o se llamen o después se junten. O sea, estos fenómenos se dan. A veces no lo notamos
como que pasa desapercibido, pero siempre se están dando, yo creo, estos fenómenos. Lo que pasa es que nosotros no lo utilizamos o no lo entrenamos como para usarlo más seguido. Pero de que tenemos poder, yo creo que sí, que la mente tiene poder porque el cerebro como que procesa los estímulos eléctricos, y todo lo que está aquí, todo lo que existe aquí en este mundo son fenómenos que al final se reducen a impulsos eléctricos, a hertz, a frecuencias, vibraciones, que si uno usa su mente, tiene fuerza en su mente, puede enviar una idea, enviar una emoción, enviar algo, una imagen, transmitirla a los demás. Entonces ahí se produciría este fenómeno. Transmitir una palabra, un mensaje, una sensación. Y esto hace que haya una sincronía, una coincidencia entre dos personas que se entienden, se comprenden, entonces saben sin hablarse, saben de lo que están hablando, o sea, de lo que la intención o qué es lo que se quieren decir, y se recibe el mensaje, se capta. Que en algunas partes yo leí que hablaban de la empatía. Entonces, porque si hay una conexión ahí, es como que hay más empatía, se comprenden mejor. Y todo esto está relacionado con las ondas mentales, con el universo eléctrico que hablaba Walter Russell, con la teoría sintérgica de Jacobo Grinberg, que siempre lo nombro, porque también dice que todo es eléctrico en esta malla. Y entonces así la telepatía se da dentro de eso. Y quiero que me comenten ustedes si han tenido algún fenómeno o experiencia con esta habilidad sobrenatural. Si a ustedes les ha pasado algo, coméntenlo para compartir ahí, y nos vemos en otro video.